Unang lupa hamu mansubscribe, mangalike, mambaen komen, dohot manshare channel on. Asa lam tu majuna turiturian ni halak Batak. Mauliate ma di hamu. Horas, horas, horas. Sada sarito na jempek marjudul Pajumpang dohot Pariban. Ndang hupatontu pandok ni inong bornginna i. Didok marsogot naeng ro namboru siampudan marsiholsihol tu jabunami. Ba molo na ro, ba ro ma i, i do rohangku. Muse so apala tangkas hutanda namboru i. Nunga leleng ndang hea ro namboru i mangebati hami. Hape nian holan amongku do iboto nasida sian opat namborungku. Namboru siampudan on ma na so apala tangkas hutanda. Alana hutana pe dao do di Palembang. Hea do ninna ro namboru i tu jabunami, tagan so pinda dope tu Palembang. Alai nunga lobi 15 taon na salpu i. Ndang sikola dope au tingki i. Jadi tung pe marsitutu inong mandok laho ro namboru i, ndada pola huanturehon. Rohangku hian marsogot manogot, naeng tu jabu ni donganku sakuliah do au. Adong naeng sungkunonku, ala naeng pasingkoponku nama skripsingku. Manogot i gabe so boi do au morot agia tu dia. Ala digogohon among muse, ingkon angkupanku inong mangalompa ikan mas laho lehononna haroro ni namboru i. Nang pe sai sogo rohangku di bagasan, hudongani do inong mangalompa. Alai anggo rohangku, nunga sai naeng humatop boi borhat tu jabu ni donganki. Holan tusi do rohangku, asa boi humatop marmeja ijo au, dung i pintor tamat. Ndang godang na huhirim. Holan tamat au, mandiori karejo ma. Marsuasta pe taho, asal ma boi nanggo holan palua marsibadak dohot manuhor pulsa. Tutu ma tahe tingki na mangalompa i, topet pukul 11. Pintor adong dua mobil ro tu alaman i. Nunga dapot rohangku, ingkon namboru nidokna i ma i ra. Among do mangungkap pintu. Ianggo inong pintor humalaput do pahembang amak laho hundulan. Huhojot paunsathon dengke naung masak sian balanga i tu inganan naung pinarade ni inong. Ndang rohangku laho mangida songon dia do leak ni namboru nidokna parpalembang i. Ulaonku do hununuti. Ndang sadia leleng dope among dohot inong mangkatai di jolo, nunga ro inong dohot sada inaina dompak pudi. Dipatandahon inong tu au, namborum ninna. Hujalang namboru i. Alai pintor ditaithon do tanganku asa marsihaholongan hami. Diumma ibana hurumpu duansa. Hupasombu do, atik pe risi do pangkilalangku. Alo rohangku ummaon au songon i. Beta ma tu jolo puang, molo dung sidung ulaonmi, ninna inong. Asa jalang jo amangborum, ninna muse manguduti hatana. Huihuthon inong dompak jolo. Bah, huparrohahon torop do hape uduran ni namboru i ro. Adong muse huida sada borua dohot sada baoa naposo. Paretonganku hira naeng baru marhasohotan ma huroha na dua i. Tingkosna i ma, tung so tartait do rohangku manang angka ise pe na ro i. Sandok jais ma pangalahongku, asal hujalangi ma songon i sada-sada. Ai paribanmu do i si Robet. Na i lambungna i tinodohonna edam si Sinta. Ninna namboru i tingki hujalang baoa naung huetong ama-ama nangkining. Hape na mariboto do nasida. Sambolus songon na mallobok rohangku. Ndang hata sangkababa hudok. Atik pe tingki marsijalangan dohot si Robet, ndang hupaboa goarhu. Alai mengkel suping do ibana dompak ahu. Dungkon i pintor huhojoti muse dompak pudi. Hupatontu ulaonku. Sandok otik pe ndang adong balga rohangku haroro ni halak i. Inong pe nunga hobas laho mandok hombar jabu asa rap manigati boanboan ni namboru i. Ala tupa do tutu diboan namboru i jala suman jouon hombar jabu. Huparade angka piring dohot nasing asa mamintor boi humatop rohangku laho tu jabu ni donganki. Simpul ma na marsipanganon. Hurimpu do pintor mulak namboru i. Hape diuduti angka natuatua dope muse mangkatai. Hupaias angka piring na di dapur i. Alai tompu ro si Robet anak ni namborungki tu pudi. Disi ise ahu. Alai marpaula so huanturehon do. Hualusi do nian. Alai ulaonku do hununuti. Tompu huida dipasiksik si Robet tangan ni bajuna. Dipajonok tu ahu. Diurupi ahu paias angka piring i. Agia dipajonok muse hundul di lambungku. Huhut ditait piring na kotor na laos sisusion i. Amangui, gabe maoto huilala. Songon na sala hundul, sala jongjong pangkilalangku. Agia muse lambok ni hatana pe sumalin lambokna. Ai hurimpu hian do so diboto ibana marhata Batak. Ala naung sorang jala magodang di Palembang ibana. Hape so i nama malona marhata Batak. Gabe maila pangkilalangku. Didok si Robet muse hatana. Jadi andigan do sidung skripsimi ri ama? Pandok ni tulang, nunga mambaen skripsi ho, ninna manungkun ahu lambok. Ndang hualusi. Alai tarontongku do mallobok mambege lambok ni pangkulingna i. Ai hurimpu hian do ginjang rohana. Ala hubege sarito ni amang, nunga beteng ulaonna di sada perusahaan pupuk Pusri di Palembang. Molo dung sidung kuliahmi paboa tu ahu da. Atik boi baenonku ho karejo di ingananku karejo i. Di PT Pusri Palembang, ninna si Robet on. Ditatap ibana muse bohingku. Hape topet hubereng muse bohina. Gabe pajumpang simalolong nami padua. Sangombas masiberengan hami. Hinongoi. Beb. Ninna tarongtongki mallobop so martontu. Marpaula huboan piring naung ias i hubaen tu rak ni piring. Hape naung so marhasoan be rohangku. Gabe tubu panolisolionku na sanga majolo hu mangetong ibana siginjang roha. Ala hubereng ganteng jala hubege nunga denggan ulaonna. Di rohangku tontu ginjang ma roha ni on paribanghon. Hape balik do songon na di rohangki. Gabe husolsoli ma jaishu nangkining manjangkon haroro ni nasida. Ai ndang songon surasura ni rohangki si Robet on. Basar do, lambok mandok hata. Huhut marpangelek bohina dohot simalolongna molo pasahat hatana tu ahu. Ria ma, ninna muse mandok goarhu. Boi do tahe jaloonku nomor taliponmi? Molo so alo roham, dia ma jolo bah, ninna ibana lambok, huhut mangkel suping. Engkel supingna i ma ndang tolaphu mamereng. Manorus pangkilalaanku ala pangelek ni simalolongna i. Minar huida bohina jala ndang marpangait nang hatana. Sandok tung arga do ahu dibaen. Ndang adong begeon hata mamaksa sian ibana. Alai laos ngongong do ahu so mangalusi pangidoanna i. Tompu mangkuling muse paribanki. Toe ma ria ma molo so olo ho mangalean. Nunga las rohangku boi hita pajumpang. Sai adong ma tingki na lehet boi hita pajumpang manang andigan muse, ninna ibana songon naeng borhat dompak jolo manadingkon ahu. Tarsonggot gumalus andorangku. Ndang huantusi manggombarhon. Songgot gabe hujahahon nomor handphoneki. Simpan ma da bang, ningku nanget. Agui, gabe angka dotdot bibirhu mandok hata. Lomos rohangku. Ai biar rohangku so tung menek rohana ala sian nangkining langgus ahu tu ibana. Manang ala ni aha ma i gabe sai manlobok-lobok ma andorangku muse. Busisaon na mamuri piring i. Jala manang ala ni aha nangkining abang ningku muse. Sandok sahat tu na mulak nasida di jabunami nunga sai busisaon. Tutu borngin nai pe dung mulak nasida sude tung so boi ahu modom. Sai solu do ro bohi ni paribanki tu pingkiranku. Huingot lambokna mandok hata, hormatna mangkatai jala sai arga ahu dibahen. Atik pe mulana alak so alak hian do rohangku mangida paribanki. Dua ari na mangihut, tompu muse ro SMS ni si Robet. Mangkitiri ahu manjaha. Ria ma, ingkon mulak do ahu hatop tu Palembang. Hape rohangku naeng boanonku hian do ho mardalani. Alai tompu ditalipon kantorhu ahu. So tung baen dia roham da anggi, pahatop ma sidung skripsimi. Asa pintor tamat ho, boi ho humatop ro tu Palembang. Anggiat boi ho masuk tu karyawanki. Asa rap hita di Palembang. Agoi, lambok ni hatana i. Agia anggi, ninna muse mandok ahu. Tompu habang ananganku, habang mansai dao. Rap hami di Palembang, ninna rohangku. Rap karejo ahu dohot si Robet. Rap hami. Rap. Marganjang ma angan-anganku. Habang dao. Dao. Mansai dao situtu. Gabe so marhasoan be ahu alani. Husungkun rohangku parbagasan i. Ai naung mahua do rohangku nuaeng tu paribanki. Hape holan sahali dope hami pajumpang. Alai nunga tung ganjang sahat ro di dia ahu marangan-angan. Naung tarjorat do nuaeng rohangku tu paribanki. Maol huantusi. Alai na boi huongkuhon, gabe tamba marsumangot ahu nuaeng asa humatop tammat songon pandok ni paribanki. Asa, ah, tahe. Tompu husihol rohangku naeng jonok dohot paribanku si Robet.